I try to make it through my life in my way there's you I try to make it through these lies that's all I do just don't deny it just don't deny Mäi léiwe Wilhelm, wann s du wéisst, wéi frou ech sinn, endlech vun doheem fort ze sinn, endlech meng Elteren lass ze sinn, déi mech all Dag genervt hunn an ëmmer nëmme besser Notte vu mär wollten, ëmmer nëmme méi Leeschtung verlaangt hunn an net op meng perséinlech Besoinen agaange sinn. Och d'Schoul an all déi aner Leit, déi mech ëmmer ënner Drock gesat hunn a mech einfach nëmmen endlous genervt hunn, sinn ech frou hannert mär gelooss ze hunn. Hei ass et net sou grouss wéi an der Stad, et gëtt net sou vill Akeefszentren, net sou vill Leit an vläit giffen e puer behaapten, ass net sou modern, mee ech si frou, ech si vill méi no un der Natur, déi mech ëmmer mat hiren Wonner An all hirer Vielfalt ëmmer iwwerrascht. All déi Villcher, all dee Schnéi, an du weess wéi gär Schnéi ech hunn zënter menger Kandheet, well du, mäin ale Frënn, bass dat eenzegt wat positiv un der Stad war, net sou wéi déi aner, déi mech ëmmer erofgemeet hunn, beleidegt an als Sensibelchen duergestallt hunn. Mee bon, wat soll ech där nach alles soen, ech si gutt ukomm, ech gi gutt eens. Ech si frou, vill méi kann ech dir och net soen. Ech wäert der demnächst och méi oft SMSen, E-Mailen oder heiansdo souguer uruffen, wann ech Zäit fannen. Hei ass et einfach ganz anescht, Wilhelm, du kanns der net virstelle wéi. D'Leit si méi frëndlech, net sou gestresst an si gi méi op den aneren an. Mee mäi Kolleg, dat war et wuel fir haut. I try to make it through my life in my way there's you. Mäi gudde Frënd, wann s du wéisst wien ech kenne geléiert hunn, et ass, et ass einfach d'Fra vu mengen Dreem, dat Meedchen, oh, mee bon, ech zielen där vläit léiwer wéi et dozou komm ass. Wéi ech där schonn d'lescht Kéier gesot hunn, ginn ech hei besser mat Leit eens, net sou wéi an eiser Stad, wou d'Leit einfach nëmmen op sech selwer konzentréiert waren an zu deenen aneren einfach beleidegend an verletzend waren. Hei sinn d'Leit anescht. Si probéiere mat där ëmzegoen, si probéieren op dech anzegoen, si probéieren einfach léif zu där ze sinn, frëndlech eben. Mee bon, ech hunn nach vill nei Bekanntschafte gemeet, Leit déi léif zu mär sinn, Leit déi ganz an der Rei sinn, Leit déi einfach cool sinn. Ënner anerem d'Maite. D'Maite ass einfach e léift Meedchen, einfach wéi du der et virstelle géifs wann s du eben iwwer e léiwe Mënsch schwätzt, een dee sech och fir déi aner asetzt an net nëmme fir sech selwer. Hatt huet gemierkt, dass ech awer nach e bësse relativ alleng sinn, well ech eben nach net de Bezuch op all déi aner Leit hunn wéi fréier an der Stad. Nee waart, do hat ech och keen, do war et schlëmmer. Mee bon, d'Maite huet sech also entscheet mech op eng Party matzehuelen. Ech wollt ufanks net, mee nodeem hatt mär e puer mol garantéiert huet, dass ech keen Incruste wär an net stéiere géif, hunn ech mär geduet, bon, firwat net, e bësse Spaass kann een ëmmer hunn. Éier mär awer eragaange sinn, an zwar an de Sall wou si gefeiert hunn, sot hatt mär, Pass awer op, hatt, hatt ass scho verginn, hatt huet e Kolleeg, an zwar den Albert, deen an England studéiert. Ech kennen deen zwar net an ech kennen hatt zwar och net, mee ech weess net firwat hatt mär Bescheed seet. Wäert jo wuel net sou eppes Besonnesches sinn, oder? Hunn ech mär geduet. Mee wou ech dann d'Dier betrueden hunn a gemierkt wéi schéin hatt ass, wéi stralend säi Laachen ass, Hunn ech mär geduet dat kéint e bësse méi problematesch ginn wéi ech mär ufanks ausgemoolt hat. Hatt huet mär eng Bis ginn, Moie gesot an e bësse mat mär geschwat. Et schéngt e relativt léift Meedchen ze sinn. E Meedche wat anescht wéi déi aner Leit ass, esouguer anescht wéi déi aner déi hei liewen. Ech hunn also meng Jackett ausgedoen an sinn dono bei déi aner Leit gaang, déi schonn op der Party gedanzt hunn, gefeiert an sech all zesumme gefreet hunn, eppes gedronk hunn esou niewebäi. Mee Wilhelm, ech hätt lo en. en zimlech grousse Problem. Du kanns dir virstellen, wéi domm déi Situatioun war. E Meedche wat verginn ass, säi Gebuertsdag, Invitéierter, seng bescht Frëndin, wat sou niewebäi och meng Frëndin ass, d'Maite, Musek, Gedrénks an ech, deen mech direkt an hatt verléift hunn. Mee d'Lotte selwer huet och e puer Blécker mat mär ausgetosch. Ech konnt mir et natierlech net verknäifen zeréck ze kucken, well hatt ass, naja, wann s du hatt géifs gesinn, géifs du verstoen, wat richteg Schéinheet ass. Einfach sou, jo. D'Maite huet awer gemierkt, dass mär Bléck ausgetosch hunn an huet mech dowéinst drun erënnert, wat ech versprach hat. Déi aner Leit ware grad dobäi, sech ze ënnerhalen, ze feieren, zesumme Spaass ze hunn, ze drénken, op d'Musek ze danzen. A bon, wärend si dat alles gemeet hunn, war ech net sou frou. Ech hu probéiert et ze verstoppen, ze verheemlechen. An hunn et ufanks och gutt gepackt, well et war ëmmerhin eng Party an wann een do op eemol motzt, mierkt een dat nawell zimlech schnell, ne? Vun dohier hunn ech mat alle Mëttel probéiert, mär et net umierken ze loossen, wéi traureg ech driwwer war, dass hatt verginn war. Mee ech konnt dat net déi ganz Zäit maachen. Spéiderhin war ech e bëssen traureg a sutz och zimlech eleng an engem Eck. Mee d'Lotte och. Hatt huet net grad glécklech dra gekuckt, obwuel säi Gebuertsdag war. Ech hu mär geduet, wann hatt schonn Gebuertsdag feiert, muss hatt glécklech sinn. Ech hunn hatt also zum Danz opgefuerdert. Hatt huet glécklech ausgesinn, wou ech dat gemeet hunn. Déi aner hunn zwar bëssen domm gekuckt, well hatt jo ëmmerhin verginn ass, awer ech wollt, dass hatt glécklech ass an ech wollt och selwer glécklech sinn. Vun dohier ware mir déi aner dee Moment zimlech egal, och d'Maite. Mir hunn also ze danzen ugefaang, geschwat a gemierkt, dass mär zimlech vill Ähnlechkeete mateneen hunn. Hatt lauschtert déi selwecht Musek wéi ech, Wilhelm. Hatt mécht gär Filmer, sou wéi ech. Hatt liest gär. Hatt geet gär raus, einfach an d'Natur, e bësse kucken, wéi den Dag sou ass. An, Wilhelm, wär et, wär et wierklech sou schlëmm, wann ech mech an hatt verléift hätt? Wär et wierklech sou Verbriechen, e Meedche gär ze hunn, wat scho verginn ass? Wär et sou Verbriechen, eppes vun him ze wëllen, obwuel ee weess, an zwar vun Ufank un, dass doraus näischt ka ginn, well hatt schonn en anere Kolleeg huet an säin Häerz engem anere gehéiert? Oh Wilhelm, ech weess net, wat ech maache soll.